man bandu kam kerina perpulungen kekelengen kami. I bas minggu enda sialoken denga gegeh i bas Tuhan, sialoken denga keriahen ras kemalemen ate i bas Ia mbereken kegeluhen man banta kerina. E maka i bas paksa enda jumpa ka kita, i bas ngorati Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabunta. Jadi man bandu kam kerina kekelengen kami, kam si ndauh ras kami, si ndeher ras kami i Pulau Jawa enda. Isapa kami kam man bandu kam perpulungen jabu-jabu Pasar Rebo si lit i bas Runggun Bekasi, mejuah-juah man bandu kekelengen kami. Bage ka pe perpulungen si lit i bas Sorek, mejuah-juah man bandu, ras Runggun Lau Kelumat i bas Klasis Pancur Batu, bage pe Jaranguda i bas Klasis Berastagi, ras i bas perpulungen Sumbul, Klasis Lubuk Pakam. Mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami. E maka i bas paksa enda alu dem keriahen ukur, ula kita sitading-tading, siahken kerina teman-temanta, ikut kita ngorati Kata Dibata, gelah tambah semangatta i bas kita makekenca i bas kegeluhenta kerina. E maka man bandu kekelengen kami si lit i Tebing Tinggi, kilometer 7 Padang Bulan Medan, bage ka pe i bas perpulungen si lit i bas Runggun Setiabudi Medan, bage pe i bas Runggun Belawan, bage pe man bandu kekelengen kami si lit i bas wilayah Kabanjahe, perpulungen Kandi Bata. Syalom man bandu kerina, salam sehat, salam bahagia i bas Tuhan, ipeseh kami man bandu kerina. Mari sipesikap lebe ukurta, sipindo gegeh man Tuhan. Gelah i bas kami mpeseh renungen enda ras sialoken kata enda, alu kepentaren si ibereken Dibata man banta. Ertoto kita. Ajar kami tetap ngaloken ras nuriken kebenarenNdu, Tuhan. Pimpin kami salu kuasa si rehna i bas Kam nari jadi gegeh man kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton ras pengarapen kami. Amen. Perpulungen kekelengen kami i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta, sioge erpalasken kitab Heber pasal 5, iogeken kami ayat 11 seh ku bas ayat 14 si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. Bagenda katana, "Melala denga si harus ikataken kami si enda. Tapi mesera iakap kami nurikenca sebab kai pe melet kam ngangkasa. Situhuna enggo cukup kesempaten man bandu gelah banci kam jadi guru. Tapi seh asa genduari perlu denga kam iajari i bas bena-benana nari kerna ajaren-ajaren Dibata. Langa bo kam man nakan keras, tapi minem susu denga nge kam. Kalak si harus denga minem susu, anak-anak denga kap ia. La ietehna kai si benar ras kai si salah. Tapi nakan keras e me guna kalak si mbelin, si arah pengalamenna ngasup ia meteh apai si bujur, apai si jahat." Cibarenda me pengogenta, janah tema si ipeseh man banta, e me kap kesempaten jadi guru. Salam mejuah-juah man bandu kekelengen kami. I bas kita memaknai arti sebuah keluarga, ras kai fungsi ras peranna keluarga si enggo ibereken Dibata man banta, ate kami erpalasken bahanta enda ipersingeti kami piga-piga poin penting, gelah banci kari siwujudken, sijadiken, siusahaken keluargata e berdampak guna si mehuli, terlebih-lebih i bas pendidiken anggota jabu guna nandai Dibata alu payo. Kekelengen kami kerina, keluarga e, e me kap sada wadah, sada ingan pendidiken si utama ras si pertama, enda rusur kal sibelasken. Jadi, adina kita mengingat dan memahami bersama bahwa jabu e sebagai ingan pendidiken si utama kal man anak-anakta, tentu siterapken pendidiken e alu payo i bas jabuta. E maka siidah selanjutna, jabu ntah keluarga e, e me sebagai peletak atas pendidiken agama si kokoh. I bas jabu e me sibentuk kerina pendidiken agama e, paguh ia. Sebab adi siarapken di luar jabuta, keterbatasan waktu ras kesempaten banci la terletakken dasar yang kokoh sebagai pendidiken man anak-anakta. Jadi ula siarapken rusur i bas sekolah minggu enggo cukup, bas sekolah i ja ia isekolahken enggo cukup, la e. Tapi jadiken keluarga itu sebagai pembentuk pendidiken agama si paguh si harus siterapken. Tole pe, perlu siinget bahwa keluarga ntah pe jabu e jadi sada komunitas ataupun lingkungen si ngasup mengarahken kiniteken seisi jabu e gelah i bas kegeluhenna ia mengenal ras memahami nilai-nilai Kristiani si payo si teridah i bas diri tep-tep anggota jabu e tertanamken ia. Jadi alu enda me, piga-piga poin si angkatken kami enda secara singkat perlu enda siinget ras pe perlu siayaki ras siterapken gelah pendidiken i bas jabu e cukup penting silakoken kerinana. Sebab perlu isingetken kami gelah ula kal kari siabaiken hal-hal penting ras prinsipil enda siterapken i bas jabuta tarun ngayak-ngayak si man tadingenken e kerinana. Jadi penting siayaki pendidiken i bas jabu e, siutamakenlah, gelah erguna, berdampak i bas mengatasi segala persoalen ras pe kegeluhen i bas doni enda, tapi mapan kita sebagai pendidiken agama ras spiritualitas si payo siterapken i bas jabuta. E maka masuk kita ku bas perikopta kekelengen kami. I bas perikopta minggu enda, tentu siidah i jenda. Lit piga-piga contoh pendidikan iman i bas jabu, si banci enda jadi sada perayaken, si jadi sada pembanding i bas perukurenta. Sebab adi siidah i bas perikopta enda, teridah si nulisken surat Heber enda, si pertama lebe iangkatkenna emkapen, labo gampang kapeken mereken pengajaren si payo ntah pe pengajaren kerna Kata Dibata man kerina jelma. Apalagi i bas perpulungen i bas Heber enda si ilatarbelakangi perpulungen e emkapen si ngaloken surat enda melala kal perbebenna, nggeluh i bas kiniseran perpulungen e. Em sebabna mungkin i bas kitab Heber enda agak melet Kata Dibata e ialokenna. Tapi banci kang sibandingken arih. Erkiteken buena pe perbeben, mesera siakap ngaloken Kata Dibata. Erkiteken senang ka pe kegeluhenta, megati Kata Dibata e la ka bo rurat bas kita. Jadi uga nge si payona. Si payona adalah si kuapa pe situasi kegeluhen si nanami kita, suka dan duka kehidupan kita, belajarlah untuk menerima firman itu. Sebab ngaloken Kata Dibata, la lit rugina, untungna ngenca sidatken kita, apalagi sijadiken e sebagai senjata pergegeh i bas kita ndalani kegeluhenta. Amin pe melet i bas ngaloken Kata Dibata e bagi kenyataan si terjadi i bas perpulungen Heber enda, tapi i jenda bukan berarti tertutup kesempatan untuk banci ngaloken Kata e. E maka i jenda ilakoken mpeseh Kata e alu pengulangen rusur. Sebab adi sekali ngenca iajarken, terjadi me i jenda pengajaren e la seh. Adi bas dunia pendidiken ikataken terjadi me i je remedial. Gagal denga, terpaksa ulihi ka. Jadi pengajaren si ipeseh si nulisken kitab Heber enda ulih-ulihi terpaksa. Gelah banci Kata e ialoken ras enggo semal pengangkan e i bas kegeluhenna. Jadi i jenda i bas kitab Heber enda, erkiteken enda melet kal ngaloken Kata Dibata e, jadi perpulungen e dampakna kai? Dampakna i bas perpulungen e emkapen langa terpelepas ia menjadi usihen. Langa banci jadi contoh i bas kai pe. Sebab perpulungen e langa ngasup man nakan keras. Jadi, adina sibandingken pe ketika Paulus mengajar jemaat i Korintus, banci sioge i bas 1 Korinti 3 ayat 2, Paulus pe pernah mbereken pengajaren man perpulungen e, uga adina susu tetap ibereken man banta berarti kita seri denga ras danak-danak. Jadi adina tetap susu ibereken berarti enggo pe kita metua, langa kita ngasup man nakan keras, umur ngenca enggo metua tapi biak-biak e ras penandaita kerna Dibata bagi danak-danak denga kal. Jadi i bas perpulungen Heber pe, i jenda ianalogiken kerna nakan keras ras susu. Nakan keras enda tentuna ibereken man kalak si enggo mbelin. E maka nina i jenda kalak si enggo mbelin enda, si enggo manakan keras, i bas pengalamen kegeluhenna enggo tehna mbedakensa apai si bujur ras apai si lepak. Tapi adina susu denga kal si jadi pangan, berarti seri ras danak-danak si langa ngasup membedaken pengajaren si benar ras si salah. E maka i jenda perpulungen Heber e, adi minem susu denga ia berarti seri denga ras anak-anak. Adi ia enggo manakan keras berarti ia enggo bagi kalak mbelin. Guna banci menjadiken ia menjadi kalak mbelin, perpulungen e harus etehna membedaken si benar ras si lepak. Harus etehna pengajaren si payo. Jadi perpulungen Heber e teridah denga i jenda, ia i bas mbedaken si payo ras si lepak pe langa tehna. Belum tahu jemaat itu membedakan yang mana benar dan mana salah. Ras pe kegeluhenna iombang-ambingken denga, mesunah berubah, bagi sanggar uruk-uruk, kuja angin, kuja iperlempena, la lit ketetapenna ntah pe kemandirinna, la lit prinsipna, la lit komitmenna nggeluh. Jadi i jenda me pengajaren e, teknik si ibereken man perpulungen Heber e, iulih-ulihi rusur, iulih-ulihi. Alu rusurna iulih-ulihi, dungna menjadi mapan, menjadi kebiasaan, enggo semal dungna kari bas ia, i bas ngaloken pengajaren si benar, terlebih-lebih arah Kata Dibata e. Jadi arah Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta enda. Kai enda si perlu kal jadi perenungen i bas kita ngaloken kata enda? Si pertama lebe, erpalasken kata enda kita sebagai orang tua, kita kepeken ijadiken sebagai guru kiniteken man anak-anakta. Jadi adi sebagai guru ningen e, harus kepeken kita naik kelas, naik level dibandingken anak-anakta si kitik denga. Gelah kita enda banci man usihen man bana. Gelah kita sebagai orang tua e, kita lebe enggo manakan keras. Adi kataken enggo manakan keras, kita sudah memiliki integritas. Enggo banci kita jadi usihen sue kata ras perbahanenta. Lanai enda kita terombang-ambing kegeluhenta ku bas pengajaren si la payo. Tapi pengajaren si tetap enda si payo enggo banci sibereken pengajaren man anak jabuta. Jadi menjadi orang tua sebagai guru i bas kiniteken, i bas jabuta kerina, harus kepeken kita tetap belajar, tetap mengisi diri kita, tetap mengasah kemampuan kita, tetap mengisi kinitekenta enda, tetap belajar untuk bisa menguatkan otot-otot rohanita, gelah banci kita jadi guru. Jadi labo otomatis jadi guru e bage-bage saja, tapi masuk dalam proses-proses yang begitu panjang yang harus kita jalani gelah mapan kita jadi guru bas jabuta man anak-anakta. Si peduaken si menjadi renungen adalah serayan Tuhan. Serayan Tuhan e pe kita harus banci jadi usihen man perpulungen e. Kita banci menguatken kegeluhen perpulungen, adi lit perbebenna, adi lit kesusahenna, kita banci mbereken pergegeh man perpulungen e. Adi kita banci jadi mbereken pergegeh, berarti kita pe harus megegeh. Adi kita banci enda ngapuli perpulungen, kita pe harus terapul. Gelah banci i bas kehadirenta selaku serayan man perpulungen e, berdampak kita mbereken pergegeh, mbereken penyemangat, seh maka kinitekenta, kiniteken perpulungen e pe banci reh paguhna. Bage ka pe bagin si peteluken si menjadi perenungenta kekelengen kami kerina, kita kerina i bas kita ndalani proses menjadi usihen, menjadi guru, harus lit ketutusenta. Baik sebagai anak-anak i tengah jabu, baik sebagai orang tua i bas jabuta, bage pe serayan i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Kita kerina harus lit ketutusenta, ras bertanggung jawab. Orang dewasa, orang yang diarahkan untuk bertanggung jawab menjalankan misi Kristus si enggo iberekenNa man banta kerina, baik sebagai anak, sebagai orang tua, sebagai serayan Tuhan i ja pe kita tading. Bage ka pe si terakhir akap kami, kita bersyukur kepada Tuhan, sebab i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas perpulungen jabu-jabuta enda, bereken Tuhan denga kesempaten man banta kerina menjadi seorang guru kiniteken i ja pe kita ringan. Benahi dirita, asah kemampunta, latih otot-otot rohanita, gelah kuat kita bersama Tuhan. Gegeh Dibata e jadi gegehta guna banci ngembari kerina sura-sura Dibata si harus sididik, siterapken i bas kegeluhenta. E maka si menjadi diskusi i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda iogeken kami si pemena. Uga nge kita ngidah pengajaren kerna Kata Dibata i tengah jabuta masing-masing? Tentuna saksikenlah enda i bas perpulungen jabu-jabuta. Uga kita ngidah Kata Dibata e i tengah-tengah jabuta masing-masing. Tentuna dampar si enda, dampar si e, pengalamen e situriken i bas jabuta. Tapi intina kal, pengaruh pengajaren Kata Dibata e i bas jabuta sangat bermanfaat, sangat menyelamatkan, sangat mbelin kal gunana i bas pertumbuhen karakter spiritualitasta i bas kegeluhenta kerina. Si peduaken, enggo me kidekah enda kita ngelakoken kebaktin jabunta alu rutin? Enda pe sijawablah rikutken kecibalta kerina. Adi enggo terusken, adi langa mulailah. Si nomor telu, kai nge tekadta kenca kita dung ngorati Kata Dibata enda? Tekadta, lakukanlah yang sudah baik itu, mulailah untuk melakukan yang baik, terlebih-lebih untuk melakukan pendidiken kiniteken, sialoken sebagai guru, siterapken sebagai guru, gelah lit gunana i bas kita ngorati Kata Dibata enda, si menyemangati kerina, seh maka kita nggeluh sebagai anggota perpulungen. Siterapken e i bas jabuta sebagai pendidiken iman si harus sibenaken sejak dini. Misalna, membiasakan doa sebelum dan sesudah makan, bage pe membiasakan doa bersama, bage ka pe membaca firman, bage ka pe i bas kita menanamkan nilai-nilai Kristiani si cidahken genduari nari i bas jabuta. Misalna kai kin nilai Kristiani e? Siterapken kekelengen si payo, si erga-ergan i bas jabu, saling berbagi, saling memaafkan. Enda nilai-nilai Kristiani si banci simulai daripada kita menaken nerapken Kata Dibata i bas kegeluhenta, i bas penungkunen nomor telu enda. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu kekelengen kami kerina. Tuhan Dibata masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngaloken KataNdu, Tuhan. Pegegehi kami guna ndalankenca. I bas Kristus enda pengarapen ras pertoton kami. Amin.